Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, nyiq siq bala nyiq tser khof nan. Iqnan-euq garkawv uqdzan-aq, guiqlanq huiqma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 11, yawzaq 32-anr nae 44-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Maqlir Yeqsur jawrgar irkeuv-awr, aqyawf-anr yatanq puq-eu naeq-aer tiqpov taef-aer, Sanqpaq-or, nawr heugar jawr-eu lawnmr-aq, ngaq-euq aqmanr aqda maqshir-a laer aernaeq-euq mae. Maqlir ngoerluf-awr, Maqlir naeq-aer lar-euq tsawrhaq deuq khawf ngoerluf gar Yeqsur yamawr ngae, aqyawf-euq nuima-anr zaw duidui ler-euq mae. Nawmaf aqyawf-anr aqgar bafpanq taq le laer, aqyawfmaf-anr aqyawf narhaq ngae, Sanqpaq-or, oe-awr hawle-awq laer aqyawfmaf aer-eu mae. Yeqsur myav bir dovle-euq mae. Khoerngae, aqyawf Laqzaqlur-anr arnavni gaq gar hawsher laer tsawrhaq khoerdeuq aer-eu mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq aer-eu, Myavbaef-anr myavnuiv mawrnya larni aqyawf janrnaeq-eu maqngeur-a lor. Laqzaqlur maqbi shirni aqyawf maqjanrnaeq nya ta lor. Yeqsur nuima-anr par zaw duidui ler-awr, lmqbymr-anr ir-euq mae. Lmqbymr khoer-aq, lokhanq pyeuf-awr, maeqkhanq-anr khaqlo ngawqtsoeq taq-euq mae. Khaqlo ngawqdzae-awq laer Yeqsur dawq bif-eu mae. Shir-eu ghaq-euq dmrma pyeuf-eu Maqta aer-eu, Sanqpaq-or, yawbuf baeflaf ir-eu taef-a. Aqyawf-anr bafpanq-eu oeq nan byanlar-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr taef-a laer, ngar nawq-anr aer-eu maqngeur-a lor. Khoerngae, aqyawfmaf khaqlo ngawqdzae-euq mae. Yeqsur mqpaw ghawrleur-awr aer-eu, Aqda-or, ngaq-euq shardawq-anr nawr narhaq naeqlaf-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawr ngaq-euq shardawq-anr aqmyanluf narhaq naeqlaf mae laer ngar siqnya ma. Aerkhawf, ngar shar-eu heu-aq, heugar jawr-eu tsawrhaq heudeuq gharduq ma. Ngaq-anr nawqnae khaerghae lef-eu mae laer aqyawfmaf janlarni shar-euq ma. Aqyawf khoerlof-aer aerghaq ngae, Laqzaqlur-or, dovle-awq laer yawkhav-aer gur-euq mae. Khoerngae, Laqzaqlur dovle-euq mae. Aqkuir aqlaf-anr mawrtawv tawv taq-awr, myavpyawq-anr parjae lanrcuf taq-euq mae. Aqyawf-anr mawqtawf puirdzae naeq-awq laer, aqyawfmaf-anr Yeqsur aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq nae-iq maqdawv byanaeq nya-eu shaqzanq ardzaeq-aer nafler taq-euq yawf tiq yawf-euq garkawv heulof-aer jav-eu mae. Oeq khof byanlar-euq zaq tiq ghaq, garma garjawq-anr armir-anr taenir gha gar lo yawhuiq nae bi tanq-awr shir-euq mae. Aqyawf-euq aqda aqma-aq, lavbav ir taq-awr nae yawqnan navluf tirsheu tsoftaq-euq gar, gheunyae gheunyae-aer zaq khoerghaq-euq saflar-anr noeqmawr noeqmawr-aer jawrluf-eu mae. Ghawqmya khof khawvlar ngae, nuinoeq khoer nae aqyawf paeqzaq-anr bi uvlanr taq-awr, nuinoeq shaq-eu tiqjawr-iq maqjir-a. Aqdui dzeur ir-euq deuq-anr maqngaer byovni teulof-aer taef-aer noeq-awr jawr nar-aq, shaqzanq tiqjawr-iq maqjir nya-a. Arbof dzawzaq oeq khof byanlar-euq Aervanqkaem heughaq, aqyawf-euq aqnyir aqburzaq khoerghaq shir-euq gar taef-aer sharnoeq-eu mirnae, maqpyeufler nya-eu garkawv ghawqmya jeq nuinoeq-eu lafkhoer anrler taq-awr, Miqyaer nae cawba ngaeqghae naeqlaf-eu jeq-anr guiqlanq huiqma laer maqaer khofnaeq nya-eu uqtaf, Miqyaer-anr jaceuq-awr ciqhuiq naeq-eu jeq khawf maqjav. Vawr Kehem heughaq-euq aryamq lafkhoer, aqyawf-aq, zaq ardanq bae-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf povtser hawngae, Jarlif-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aer-eu garkawv hawr-eu, guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu garkawv deuq shardui dui-euq mae. Guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu dawq-aq, Heqlaqsar-euq dawq, Kailo dawq, heudawq-aq, guiqlanq huiqma laer aer-eu yawkaq-anr yaftaq-awr jav-eu mirnae, guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu teu, teunav nav-aer awqlar lor laer sharnoeq haw-euq ma. Ngar noeqtsaev-awr nae lafsawq 1000 jeq bijav-awr guiqlanq huiqma laer aerngae laqkhaq caer-eu jeq khoer aqyawf yawf aerdov laf-euq mae. Khoerlof-aer durni, Yeqsur Kali khawf guiqlanq huiqma laer ngaeq-eu khoer-aq, Laqzaqlur shir-euq bi ghofdaef lar ngae taef-aer maqngeur-a. Vawr Kehem-aq, guiqlanq huiqma laer aer-eu heudawq-anr aqjox-aer povmawr-euq nga laer aernar-aq, aqyawf nuinoeq dawqtawvluf aqyawf-euq aqnyir aqbur khoerghaq naeq-aer bishir caw jir-awr nae daefzir-euq lafkhoer aqmyanluf laqkhaq caer-eu jeq hawr-eu guiqlanq huiq-eu ma laer aerkhof naeq nya-eu jeq-anr lar-eu mae. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer nawr baoq tiqbyan ni anr-awr shir-euq tsawrhaq deuq-anr khawf kurnoeq nya-eu mirnae, aqmyanluf laqkhaq caer-awr guiqlanq huiq-eu jeq ngaq-euq lafkhoer anr ma. Guiqlanq dawq siqyoeq shaeq-eu khoer guv-eu jeq anr-eu tsawrhaq deuq khoertav bi keuvle lawr. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Nawq-euq zir-euq lafkhoer aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Guiqlanq huiq-eu jeq nawq-euq nuima-anr nae bidov lar-awq. Kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer nawq-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq gharduq bipyeuf ma. Ngaqshaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq baqda, irngaeq lar ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-euq baqda nae ngar daefluf ma. Ngaqshaq ghawrluf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq baqda, irngaeq lar ngae khawf daef-awr jawr-eu jeq, nawq-euq baqda nae ngar daefluf ma. Ngar kharjav-eu dawqtawv Miqyaer gharduq damnaeq ma, ngar maqnymr. Daefluf-eu Miqyaer nawq-eu maeqshi ngaq-euq saflar ghaq dawqtawv, nawq-euq mirkhanq ghar gharduq, damnae